cuy, balik lagi sama gue si J Pro Car Vlog. Alright. Oke, hari ini tanggal berapa, Peh? 10 tanggal 10. 10 jam setengah 3 sore. Dan seperti request kalian pada bertanya-tanya ke gua, Bang, GTR kemana Bang? Kok gak pernah dibawa? Apakah GTR dijual atau dikemanain? Tenang aja cuy, GTR ada di samping sini, di kanan gua, persis di kanan gua sekarang. Dan sebentar lagi kita bakal bawa dia jalan-jalan, karena memang udah lama banget, udah hampir 3 bulan ya. 3 bulan ada apa? Kita gak pernah bawa dia, Pak? Ada kayaknya. Soalnya kan kemarin kita sempat di apartemen kan, di apartemen GTR tuh ditaruh di sini. Jadi tetap dipanasin, tapi gue nggak pernah bawa gitu. Yang panasin tuh supir gue tuh. Maka dari itu sekarang gue pengen bawa. Sebelum kita bawa, kita panasin dulu mobilnya dan kita cek dulu. Kita cek dulu mesinnya, olinya gimana segala macem. Pokoknya sebelum kita bawa harus dicek dulu sekeliling. Yuk Pak, kita cek dulu Pak mobilnya Pak. Yang pertama gue cek yaitu sektor bagian mesin, oli mesin, air radiator gitu. Karena kan kemarin sempat ada masalah overheat tuh. Makanya kita cek dulu sebelum kita perjalanan, karena pasti kita ngebut-ngebut ntar. Buka dulu. Aduh, GTR nih belum hidrolik ya sih. Nah, ini dia. Mobil belum dinyalain, kita cek dulu. Masih banyak sih, cuman udah agak hitam tuh. Lihat tuh, harus servis ini. Harus servis, coba ada kain nggak, Pak? Ada kain nggak? Apa baju lo aja? Udah. Kos kaki aja. Pas kaki dulu kita lihat, udah mau hujan lagi. High low, oke, colok lagi sekali lagi. Oke, oli masih cukup, cuman emang udah agak hitam. Harus diinin lah ya, diganti ntar olinya, servis. Radiator, wah masih banyak banget, masih aman. Terus apa lagi kita cek di sini, sebelah sini. Bagian minyak rem masih max, aman semua, masih aman semua. Sekarang kaki-kaki coy, karena itu juga salah satu komponen penting, rem ban. Kan biasa kalau mobil diemin tuh bannya pasti anginnya kurang segala macam. Sekarang kita cek dulu sini. Oke, ini dia. Ban kondisinya masih bagus banget. Tekanan angin juga masih, ya kalau dipencet nggak lembek gitu ya, Bay. Masih bagus, cuman di disc brake agak ada karat-karat karena belum di jalan, kalau jalan hilang. Gitu. Dan oh iya, banyak banget yang nanyain ke gua, Bang, GTR lu pakai ban apa sih? Pakai ban apa? Gue penasaran deh. Nah, ini ban yang gue pakai tuh adalah Michelin Pilot Sport 4S. Jadi PSS 4S. Ini tuh salah satu ban road legal, tapi high performance. Gue demen banget sama ban ini. Ring 20 gue pakai. Ini 28535, belakangnya 295. Belakangnya 29535, profilnya sama-sama 35. Ini gokil sih, ini enak sih ban ini nih. Sekarang kita nyalain dulu mobilnya, kita panasin dulu. Sambil kita nunggu panas, ntar kita jalan. Karena emang manasin dia tuh nggak boleh didimin doang, harus dijalanin. Kalau nggak kalian bisa lihat tuh kayak gini, disc brake-nya ntar karatan segala macam gitu cuy. Nah, sekarang yuk kita nyalain dulu mesinnya, kita panasin dulu sebelum kita keliling BSD. Sambil nunggu mesinnya panas, di sini gue kayaknya pengen fokus ngebahas mengenai ban yang gue pakai sekarang nih, Michelin Pilot Sport 4S. Nah, kenapa gue pengen bahas mengenai ban ini? Karena emang banyak juga orang-orang yang nanya ke gue, GTR enaknya pakai ban apa? GTR lo pakai ban apa, Bang? Banyak yang nanya. Dan gue pengen tes aja sekalian performa ban ini gimana. Kita bakal review lah bannya ya, sambil kita tes ntar di luar performa bannya kayak gimana. Karena ini emang salah satu ban road legal yang performance gitu. Biasa kan kalau ban-ban performance yang semi slick atau slick itu kan nggak road legal gitu, itu track only. Kalau ini tuh masih road legal. Maka dari itu gue pakai bannya di GTR. Karena kalau gue misalkan pakai ban yang semi slick ditaruh di sini, itu bakal sayang banget cuy kalau kita pakai buat daily atau pakai buat di dalam kota. Karena bannya yang untuk GTR kan ring 20 itu bakal mahal banget kalau misalkan kita pakai ban semi ban yang slick misalnya gitu, yang bener-bener buat balap. Maka dari itu gue pakai ban pilihan gue yaitu Michelin Pilot Sport 4S. Ini ban road legal yang masih dapat karakter performance-nya tuh dapat banget. Jadi larinya masih enak, di bawah ngebut masih enak, gripnya masih enak. Ya daripada gue panjang lebar, gue ambil jalan aja sambil gue jelasin ke kalian gimana rasanya pakai ban ini. Selama ini gue udah kurang lebih 2 tahun, setahun setengah pakai ban ini. Karakternya gimana, performanya gimana,
Dan plus minusnya gimana? Ntar gue bakal kasih tau ke kalian semua. Jadi ikutin aja, stay tune, jangan di skip. Kalau yang belum subscribe, subscribe dulu. Kalau yang udah subscribe, nyalain loncengnya, aktifin loncengnya biar kalian dapat notif kalau gue upload video baru, jadi kalian nggak ketinggalan. Follow Instagram gue juga ada di sini. Oke, sekarang kita jalan. Mesin udah cukup panas nih, udah berapa nih? 62, ya dikit lagi panas. Dikit lagi kita bakal jalan. Sekalian gue mau ngetes mobilnya. Oke, sekarang kita lagi jalan menuju keluar komplek. Mau ngetes bannya kayak gimana. Gue mau review total bannya. Jadi menurut gue karakter ban Michelin Pilot Sport 4S ini sih masih kayak karakter ban biasa cuy, kayak ban harian. Jazz gue tuh dia juga pakai ban ini ya. Jazz gue tuh dia pakai ban yang semi slick, itu ban balap bisa dibilang yang Jazz gue pakai. Dan itu keras banget, dan kalau hujan itu bakal licin banget cuy kalau kita pakai ban semi slick. Apa gue bilang Michelin Pilot Sport 4S ini enak karena ya dia masih gripnya dapat. Gua nge-launch control pakai mobil ini tuh masih dapat grip. Ntar kita coba kali ya launch controlnya. Dan kalau hujan, ini contoh nih gerimis, gua masih berani agak speeding cuy. Bener-bener dia masih bannya tuh alurnya masih kayak ban biasa. Nah kalau ketemu jalan yang nikung-nikung kita bakal tes, kita bakal launch control juga buat ngasih lihat grip ban ini. Kalian manasin mobil. Gua udah lama banget sih nggak ngebut-ngebut. Salah satu keunggulan dari ban ini lagi menurut gua, bannya awet sih. Kenapa gua bilang bannya awet? Biasa tuh kalau ban high performance, apalagi yang udah yang semi slick, itu bakal borosnya minta ampun. Itu bakal boros, bener-bener boros banget bannya, cepet habis gitu lah. Apalagi ditaruh di mobil yang powernya gede gitu. Kalau ban ini sih menurut gua masih cukup oke, masih cukup irit lah ya. Makanan bannya kayak ban road legal biasa, walaupun ini dia high performance gitu. Mantap sih. Kita pinjam ya. Wah, gokil sih. Michelin Pilot 4S ditambah all wheel drive tuh sih. Oh, mobilnya langsung nurut ya. Wah, langsung nikung kan. Gila sih, gokil sih. Seru banget. Wih, Ces kargo ketinggalan. Ces kargo ketinggalan. Oh. Nurut banget kan? Gila, bro. Ketinggalan ya. Gokil sih. Mantap kan? Nah, kalian nilai sendiri lah gimana. Menurut gue sih ban ini sih cocok ditaruh di sports car atau di supercar gitu. Ntar kita bakal tes ini kali ya, launch control, karena launch control kan butuh traksi yang luar biasa, butuh grip yang luar biasa dari bannya. Karena power GTR tuh, walaupun ini mobil standar, powernya nggak main-main cuy. Launch di GTR tuh bener-bener ngandelin performa ban. Walaupun dia AWD, dia tetap dapat sprint kalau bannya jelek. Tapi kita coba ntar ya launch control di sini, apakah langsung melaju dengan cepat seperti ketapel. Kita lihat aja nanti. Kita launch, coba kita. Atau enggak? Oke. Wow. Wow. Wah. Gokil. Gokil. Wah, asik banget sumpah. Emang dia kan emang pembagian rodanya tuh 30-70, pembagian all wheel drive-nya ya. Dia nggak 50-50, tapi dia 70-30. Makanya kalau kalian lihat pantatnya agak lari dikit ya, itu wajar. Karena emang dia lebih banyak di belakang. Wah, gila sih. Tapi kalau di R, gearbox jadi kasar banget, enak. Tadi traction off loh, traction off. Walaupun dia masih ada goyang dikit pantatnya, cuman begitu bannya dapat panas, dapat traksi, langsung kayak ketapel. Dan itu hati gua aja ya, ulu hati gua tuh kayak senep ke belakang. Gila ya.
menjelaskan overall ban ini menurut gua gimana. Ini opini gua ya cuy, ini opini gua. Dan setelah gua rasain semua bannya, performanya, walaupun gua nggak ngetes di sirkuit ya, karena emang ini kan mobilnya bukan mobil balap depan sirkuit gitu. Ini emang mobil high performance tapi emang road legal mobil ini. Makanya gua ngetesnya kemampuan bannya di jalan raya aja, karena itu bakal lebih penting gitu. Di jalan raya gimana kemampuan ban ini. Overall kesimpulan yang gua dapat nih ya, selama 1,5 tahun mungkin gua udah pakai ban ini ya, bannya tuh cukup enak, masih nyaman. Itu yang penting sih, masih nyaman, masih empuk, nggak keras, nggak kayak ban-ban balap di luar sana yang kalau dicolok tuh langsung mobilnya kayak gerobak gitu ya, enggak. Dan gripnya luar biasa. Tadi kalian lihat sendiri, gue udah nikung 130, launch control, dan itu tetap dapat grip. Nggak ada yang namanya melintir, nggak ada yang oversteer, understeer, nggak ada. Amit-amit jangan sampai ya. Sejauh ini sih gue pakai ban ini tuh aman semua. Dan bannya juga awet, nggak boros. Dan satu lagi, estetikanya, profilnya, gue demen banget sih. Bentuk tire wallnya tuh bener-bener ngotak. Kalau dibikin miti, itu jadi ngotaknya bagus banget. Bener-bener kayak gue nih sekarang, pelek gue 10-11, bannya 285-295. Dan itu bener-bener ngotak, walaupun yang belakang ada narik dikit sih. Harusnya yang belakang 305 ya. Tapi itu udah miti, bener-bener miti cuy. Oke cuy, udah panasin mobil. Tadi GoPro gue nyungsep ke bawah, jatuh cuy. Gak tahu section rekapnya kenapa. Jadi gue putusin closingnya di kamar aja. Ya beginilah video pemanasin si GTR sampai terlalu panas kayaknya mobilnya ya. Karena kita tadi barbar banget sampai launch control, buset dah. All out banget tadi gue bener-bener nge-review ban si Michelin Pilot Sport 4S ini. Emang gokil banget sih. Tadi kesimpulan mengenai bannya udah gue kasih tahu juga. Sekarang gue pengen kasih tahu alasan kenapa gue milih ban Michelin Pilot Sport 4S ini. Yang pertama karena bannya itu banyak teman-teman gue yang pakai. Jadi teman-teman gue banyak yang referensiin ban itu karena harganya worth it dan high performance. Jadi temen gue yang pada pakai BMW, pakai Mercy itu banyak banget yang pakai ban Pilot Sport 4S ini. Jadi dia nyaranin ke gue waktu gue ganti pelek terakhir, dia nyaranin pakai ban apa yang enak. Ini aja Pilot Sport 4S karena emang dia bilang gripnya mantap, performanya dapat, masih dapat nyaman, masih aman di hujan. Dan ternyata gue udah buktiin sendiri selama 1,5 tahun gue pakai, gak ada masalah apa-apa, gak ada trouble, gak ada yang namanya oversteer, understeer, aquaplaning, gak ada. Aman. Dan tadi gue juga di video ini udah buktiin juga masalah gripnya. Kita udah coba zigzag, coba launch control, tuh bener-bener sih gokil sih, bener-bener high performance sih. Dan ya setelah gue pakai ini makanya gue gak ganti-ganti bannya karena emang nyamannya dapet dan aman bannya, worth it banget menurut gue. Satu lagi yang paling penting, karena gue modifikator, siap modifikator. Jadi setiap gue beli ban tuh gue nggak cuma ngelihat performa bannya doang, tapi gue ngeliat estetika bannya juga. Karena gue udah racing look, gue nyari ban yang bener-bener karakternya tuh bisa dibuat miti, jadi buat ngotak, gendut gitu. Michelin cocok banget sih menurut gue. Pelek gue ukuran 10-11 dan itu bannya gue pakai 285-295. Itu hasilnya bener-bener ngotak, jadi rata banget sama fender, racing abis tampilannya. Gokil dah. Ya begini aja sih video dari gue. Kalau kalian suka video kayak gini ya jempol ke atas aja, kalau nggak suka ke bawah terserah kalian. Yang penting jangan lupa share dan subscribe channel gue biar menambah semangat gue, dan follow Instagram gue ada di sini. Oh ya, gue juga pengen kasih tahu kalau Michelin ntar dikit lagi bakal ada community gathering event yang bakal dilaksanakan dalam waktu dekat ini. Jadi pantengin aja Instagram gue, ntar gue bakal kasih tahu. Goodbye.